Servus, grüß di und hallo, willkommen zurück zu Forza im Herbst. Hi. Mit dem Manu natürlich. Hi. Ja, grüß di, bist halt du aa schon wieder do? Ja, der, Manni, ich hab schon lang nimmer gesehen, du alter Hund, du. Ja, übrigens das gleiche Auto wie du. Mir is grad ebbes dazwischen gekommen, ich hab das mit 90er Jahrgang überlesen. Ja, also wieder verkackt. Und hätt mer so einen schönen Scirocco zusammengebaut gehabt. So, das is blöd gelaufen. Aber ich erwart net zu viel von deinem Auto, ich möcht's nur sagen. Ja, das kriegen wir schon. Ich hoff, es war für di kein Fehler, net, dass du den genommen hast. Ah, bis jetzt geht's. Ja, ja, jetzt fahren wir aa nur gradaus. Ja. Bei mir muss eh net können. Oh Gott, oh! Ah, was hast denn du da alles draufgebaut? Alles. Alles hinten da oben bis auf den Boden, in Schweller und oben vorne oben und, Sehr klar. und einen Speiler und. Oh! Ui, oh, der geht aber schön quer. Ja, das is ein Mord. Der geht aber richtig schön quer. Schau dir das an, das is ja Marivis. Das mag ich. Er steht ja voll quer. Marivis. Ja, es tut aber nix. Schön, wie das hingehauen hat. Ja, bei mir läuft's noch net ganz. Bin zwar hinter dir, aber ich komm noch net ganz klar damit. Du warst hinterm Bier? Hinterm Bier, ja. Ja, hinterm Bier. Jetzt trinken wir einmal. Jetzt trinken wir mal. Mir kommt das halt aa so vor, wie wenn Discord irgendwie ein wenig knistern tät. Oder ist das nur bei mir so? Discord knistert? Nein. Danke, dass du ihn aufgehalten hast. Ah, bitteschön, fahr vorbei. Zeig an. Ja, eh. Deswegen hab ich nachgeschossen, dass wir noch ein wenig viere kommen. Ah, ja, ja, is schon klar. Versteh ich schon. Recht viel mehr, mein ich, is aber nimmer drin. Nein. Dafür fahren sie gut da hinfahren. Oh, leck! Es is aber schon. Hä? Du! Du, Oisse, du! Der war hinter Fotze. Der war hinter Fotze. Das is jetzt wieder Schnupftabak von Opa. Okay. Ich mag keinen Schnupftabak, falls jetzt irgendjemand auf die Idee kommt, ich mag keinen Schnupftabak. Weltweiter Einfluss 3 Millionen, das is gut. Wow, Respekt. Da hab ich ja einen Schielspin gekriegt. Ein Schielspin? Schielspin. Okay. Da kannst du eigentlich eh die ganze Strecke Vollgas fahren. Ja, eigentlich schon. Aber irgendwie, weiß ich nicht. Irgendwas stimmt mit dem Auto nicht. KI is auf jeden Fall besser. Ja. Gut, ich muss aber sagen, ich hab zwar gelesen, Dirt-Rennen. Dann hab ich mir gedacht, die meisten Dirt-Rennen haben 50 Prozent Straß. Ja. Das heißt, die richten auch ein bisschen auf die Straß aus. Ja. Aber diesmal is 30 Prozent Straß. Ja, im ersten Rennen. Aber jetzt hat's mich beidelt. Jetzt hat's mich beidelt. Oh, das war ein Fehler. Na, jetzt. Hallo? Ja, jetzt hab ich einen Derby gefahren. Aber immerhin kann man mit den Kurven schön fahren. Ja, das geht schon. So schön quer, wie es sich gehört. Quer, quer, Ameisenbär. Ich bin sogar noch dran gekommen an die ersten zwei, aber überholen kann ich's nimmer. Ah, noch Runden mehr und vielleicht wird's drin gewesen. Aber naja. Hui! Ah, ich kann jetzt mit dem Sechsten auch ganz gut leben. Beziehungsweise da vorne hat grad schon wieder KI gepackt, vielleicht krieg ich sogar noch einen Platz mehr. Bitte. Mama, bitte. Mama, Mama, bitte. Übrigens, ich hab ja, also wenn das Video rauskommt, vor einer Woche Geburtstag gehabt. Ich hab da was Schönes gekriegt. Das sieht man schon wieder nicht. Ein Pulli vom Faulix. Der Faulix-Pulli. Ja. Na, der is schon nice, gell? Also, wer den designt hat, das war schon ein Genie. Das war der, den wo ich Photoshop gelernt hab vor einem halben Jahr. Ja, definitiv falsch tuned. Das kann schon sein. Was hast du? Falsch getuned. Ja, mein Gott. Gewinne werren mer se trotzdem dann jetzt vielleicht eventuell. Ja, das erschte hammer schon geschafft. Seit wann hast denn du eh dein Microsoft Store? Im Microsoft Store dei Bild drin? Tja, seit der bis heut da. Manuel, du Luder. Ja. Hoi aus. Eng und gemein, da geh ich rein! Oh, danke. War net so gut. Net so? Na, für mich net, du hast mich voll gestört. Am Abort. Oh, leck! Oh, geh vorbei! Oh, na. Ui. Nein, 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 nein! Oi, oi. Was tust denn da aus? Oh, leck mich in Arsch. Das wird noch kritisch heit. Es wird sehr kritisch. Brum, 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 brum. Brum, brum, brum. Gib Gummi! Ja, freilich, freilich muss er dich anschalten. Sag einmal. Ja, kannst du aber ein wenig. Na? Gib deinen Platz nicht so leicht her. Platz an der Sonne. Oh, gib, ja, gib, ja, gib, ja, gib, gib. Nein, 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 ja. Nein. Oh, zu weit rausgekommen. Hey! Oh! Was soll denn dieser Kacker? Was soll denn diese? Was machen für Much? Nein! Oh Gott! Nein! Oh. Manni! Manni! Ja, ich komm! Bist das du? Bist ja, das du? Ich leb noch! Ich leb noch! Gut, dass ich en Überrollbügel eingebaut hab. Hat sich schon angezahlt. Ja. Sonst wär jetzt schon Matschepatsche. Matschepatsche. Ui, da hat's mich jetzt gewurzelt. Ekelhafte kleine Stall. Also, da hat's mich voll aus dem Leben genommen. Hat's er kastriert. Schnipp, schnapp. Ah, leck mich in Arsch. Leck mich in Arsch. Ah, weißt du, was mir bei den selbstgemachten Tunings jetzt schon aufgefallen ist? Sag's. Übersetzung kriegen wir nie so hin, wie's bei den Kaffen, in Anführungszeichen, ist. Was für Übersetzung? Vom ersten Gang. Deutsch auf Englisch? Nein! Nein! Geh, leck mich doch alles am Arsch. Nein, du siehst, der erste Gang ist so lang. Ja, das kannst du einstellen. Ja, hab ich probiert, aber ich weiß nicht, ob mir das so gut gelungen ist. Aber bei deinem jetzt merkt man's auch. Ich hab aber eh nix dagegen, wenn die erste ein bissel länger ist. Ich jetzt auch nicht, weil wenn er die ganze Zeit so anschlagelt wie bei den Tunings, da kommt mir deppert vor. Weißt schon, im Grenzbegrenzer schlagelt er die ganze Zeit an und dann kommst du schon jetzt irgendwann einmal weiter. Das ist irgendwie. So. Ja. Keine Chance. Ich bin wieder mal Erster geworden. Schreibt sich in Geschichte gleich. 14.05.2021, 19:10 Uhr, Manuel wurde Erster. Das Schlimme ist ja das. Ich hab mich ja nur gewurzelt. Zwei Runden lang bin ich nur auf die Schnauze geflogen. Ja, ist halt das nix. Na, ich nur eine. Einer hat's mich gewurzelt. Aber auch nicht so wie mich. Nein, weil ich bin dann Gott sei Dank wieder auf alle Viere gelandet. Ja, ja, aber irgendwie nicht in die Richtung, wo ich stehen wollt. Ach, schau, jetzt haben wir noch mal etwas Langs. Oh, etwas Langs. Wird schon ganz anders. Etwas Langs hab ich in der Hosen. Aber sag's keinem. Ah, ist jetzt ein bisschen ein Cringe-Moment, Manuel. Okay, das lassen wir so. Bleibt drin. Ja, kein Kommentar. Der bleibt eh drin. Tu den nicht rein. Na, schneidest du. Da bleibt alles drin. Ja, klar. Wenn ich jetzt freiweg en Schoss lassen dad, Leit. Hey. Ja. Krieg jetzt e volle Dröhnung. Mama Leone. Ole. Ole. Hallo! Ja, eigentlich schon voll auf dei La Bomba gewart. Ja, der hat dich erwischt. Ja, die war aa net schlimm. Na ja. Siehst, jetzt sin ma wieder bei deim Thema. 50 Prozent Straße. Na gut. Oh nein! Ja. Oi, noch ein. Das is immer gut. Die Rad. Die Rad? Die Rad heißt der Fahrer vor mir. Ah, okay. Das D-Rad, was auch immer das heißen soll. Oh, da Ich habe keine Ahnung. Soll ich's probieren? Ich probier's. Na, au! Und ich hab nachgeschossen. Ja, mi! Ja, na, den neben dir. Ach so, okay. Dann is gerechtfertigt. Dann is gerechtfertigt. So, und wieder so einer. Azibum! Gib, geh. Ja, wieder angegangen. Ah, Dreier, fahr mal. Ich kann einfach die Kurven net fahren. Jetzt geh her, jetzt geh her. Holla, Erster! Ah, hoppa! Fiesta, Fiesta Mexicana. Der Manuel, der is Erster. La, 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 la. Aber nimmer so lang. Sag ich doch. Oida! Also die han standfest, die KI-Gegner. Das is der Hammer. Ja. 60 Prozent, Manuel, da geht noch etwas. Ja, Höchstgeschwindigkeit, 114, 115, oh, 116! Überholvorgang im Schneckentempo, aber ich bin vorbei. Ah, ich hab jetzt einer vor mir. Krieg ich noch einen bis zu der Kurve? Ich weiß nicht. Das is keine Kurve net, die kannst voll fahren. Krieg's natürlich nicht. Jetzt haben sie bremst, das war ein Fehler. Kim, du schaffst es. Ich glaub an dich. Ja. Ich hab mich gedreht. Ja, das is gut. Da komm her. Und schon wieder einer. Alle hoppa. Und du auch noch. Oh nein, nicht schon wieder die Stei. Vollgas, einfach Vollgas. Draufhalten, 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 draufhalten. Ja, ja, hier. Super, ich bin ein Golf vor mir aufgesprungen. Er hat sich gefreut. Und ich mich erst. Das is immer gut. So, alle hoppa! Hey! Hoppa! Das is ja ganz gut. Also mein VW hat grad gemeint, er muss mit dem anderen VW Bestattungsübungen durchführen. Bestattung! Warum wollt der neigraben? Ja, schaut so eigentlich so aus. Okay. So, und ab ins Ziel. Ui. Jetzt hab ich mal einen Spoiler noch runtergefahren. Hauptsache das. So. Zweiter. Ha, locker easy haben wir das gewonnen, Alter. Nach dem ersten hat's zwar nicht so ausgeschaut, aber irgendwie. Das erste war nicht so gut für das Tuning, aber dann, haha, da is da 3 zu 0. Also das läuft, Junge. Das is der Wahnsinn. Alter, jetzt seh ich überall mein Beutel. Bist schon nice, du. Schau mir die gern an, so is es nicht. Muss ich auch noch ändern. Oh Gott. Aber erst nächstes Mal. Ja. Zu der nächsten Rennsession im Winter dann. Wir kriegen einen Honda Civic. Und mit dem Honda Civic bedanke ich mich eigentlich dann schon. Ja, ja. Bedanke mich eigentlich schon für die Aufmerksamkeit, meine lieben Zuschauerinnen und Zuschauer, der zuschauenden Zuschauer. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge von Forza Rough Forza. Ach, okay, jetzt brauchst du nicht dabei aufzählen, oder? Eigentlich nicht, aber is ja wurscht. Guti, wir sehen uns zum nächsten Mal. Und dann sag ich leise Scheiße und Arrivederci, 100.000 CR gewonnen. Ciao. Tschüssikowski.